Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha PP Dr. Joyce Banda apempha anthu mboma la Dowa kuti adzawavotere pa chisankho cha pa 16 September lino kamba kuti iwo ndi yankho la mavuto amene Amalawi akukumana nawo mdziko lino. Mwazina Dr. Joyce Banda ati iwo pamodzi ndi zipani zimene anapanga nazo mgwirizano apanga ndondomeko yofuna kuti ndalama zifikire anthu m'madera akumidzi kudutsira kuthumba lomwe azakhazikitse padera limene lapadera lothandizira anthu kuti athe kupeza ndalama zosamalira manja awo. Ndipo iwo mawu awo iwo ati iwo adzaonetsetsa kuti ayika thumba lapadera limene lidzathandize anthu kupeza maganyu a ntchito zosiyanasiyana zimene zidzapereke mwayi kwa anthu kupeza ndalama zothandizira manja awo. Iwo ati ngati anthu adzawasankhe pa chisankho cha pa 16 September pano adzaonetsetsa kuti amanga nyumba zokwana 1 million za anthu ovutikitsitsa m'madera akumidzi. Ndipo ponjezerapo atinso boma lawo lidzagawa chimanga kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala kamba kuti sanathe kukolola chakudya chokwanira chifukwa cha ng'amba yomwe inagwa m'madera ambiri. Banda aonjezera kunena kuti iwo pamodzi ndi mgwirizano wa zipani zina apeza kale mafuta okwanira chaka chimodzi komanso adzapanga maphunziro a msukulu za sekondale kukhala zaulere ndi cholinga chothandiza ana amene amasiyira sukulu panjira kamba kakupereweredwa. Ndipo nkhani yathu yosadira ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha MCP Dr. Lazarus Chakwera wauza anthu mboma la Nchewu kuti asamangoti iwo ndi owinawina koma akawavotere pa chisankho cha pa 16 September. Achakwera anena izi palizulu mbomali iwo akuti ndi nthawi yoti Amalawi athandizike mosavuta akawasankhanso iwo kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Mtsogoleri yu ati akufuna kuti anthu agwirane manja kutumikira Amalawi posunga ufulu ndi mtendere osati kusunga mangawa. Achakwera atinso alimi a mboma la Nchewu apindula kwambiri ndi NIF akayisandutsa banki kamba kuti azidzatenga ngongole popanda chikole. Pa msonkhano Richard Chimwendo Banda ayamikira Achakwera pokweza ndalama ya CDF kuchoka pa 29 million Malawian kwacha kufika pa 220 million Malawian kwacha ponena kuti izi zathandizira chitukuko kupita patsogolo mdziko muno. Ndipo nkhani yathu yachitatu msiku la lero ndi yakuti kaswiri pa zamaphunziro a Benedicto Kondowe wayikira kumbuyo boma pa ganizo lake lolemba ntchito aphunzitsi okwana 20,517. Akondowe ati izi zithandizira kuti chiwerengero cha aphunzitsi chigwirizane ndi ophunzira omwe ali msukulu zambiri mdziko muno. Unduna wa maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe udalengeza za kulembedwa mntchito kwa aphunzitsi okwana 20,517 omwe ndi a EPT 14 kulekera EPT 17. Padakali pano mneneri wa unduna wa zamaphunziro a Christopher Kampachika Banda wati izi ndi zimene boma la mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akufuna kuti alimbikitse maphunziro apamwamba kuno kumidzi. Ndipo nkhani yathu ina yosadira ndi yakuti ena mwa aphunzitsi omwe ali pa mndandanda olembedwa mntchito ndi boma kumsanje adandaula kuti amafunsidwa kulipira ndalama zapakati pa 15,000 ndi 10,000 Malawian kwacha kuti apasidwe zikalata zachipatala zimene pachizungu amati medical report pa chipatala chachikulu cha mbomalo. Sabata latha boma linatulutsa mndandanda wa aphunzitsi omwe anakonza mayeso olembedwera mntchito mdziko muno ndipo anauzidwa kuti akapereke medical report ngati chimodzi mwa zofunikira. Aphunzitsi asanu omwe adauza atolankhani mu nthawi zosiyanasiyana ndipo anasankha kusatchulidwa mayina ati izi nzodandaulitsa ponena kuti zikalatazo zimayenera kukhala zaulere. Iwo ati anakakamizika kulipira ndalamazo ndi cholinga choti athandizidwe ponena kuti zikalatazo zimafunikira mwansanga. Ndipo poyankhapo mneneri wa zaumoyo kumsanje a George Mbodwa sanatsutse kapena kuvomereza za izi koma anati chomwe akudziwa ndi choti thandizolo ndi laulere ndipo ati anthu amayenera akamang'ale ku nthambi yoyenerera monga ombudsman.
Ndipo tili pa nkhani za msanguluso, Prophet Shepherd Bushiri walonjeza kuthandizapo pa ntchito yomwe woyimba wa mdziko lino Mdibo anayiyamba yothandiza ophunzira osowa. Mdibo walemba pa tsamba lake la mchezo kuti athandiza ophunzira okwana 200 mwa ophunzira 600 amene analembera kuti akufuna thandizoli. Woyimbayu mwadzina akugwiritsa ntchito 6 million Malawian kwacha yomwe anapeza kuchokera ku Copyright Society of Malawi Kosoma, ndalama zomwe wakhala akusonkhanitsa kumashow komanso ndalama zomwe akumapeza anthu akamamvera ma-albamu ake pa intaneti. Mwadzina Mdibo wati ena mwa ophunzirawa adziwapasa thandizo lapakati pa 125,000 Malawian kwacha mpaka 200,000 kwacha kuti aonjezere pa fees yawo, 80,000 mpaka 100,000 yothandizira kulipirira malo ogonera mnthawi yochitira maphunziro, 50,000 kwacha yodyera komanso azilipira fees yonse kwa ophunzira omwe ali msukulu za CDSS. Ndipo Prophet Bushiri ataona zomwe walemba woyimbayo pa tsamba lake, wayamikira kudzera pa tsambali kamba kaluntha komanso chidwi chofuna kuthandiza ena, ndipo wati iye aonjezerapo ndalama zina kuti afikire anthu ambiri. Ndipo m'mawu awo a Bushiri kudzera pa tsamba lawo la Facebook auza Mdibo kuti pa chilichonse ayike Mulungu patsogolo ndipo kuti apitirize kuchitira anthu ena zabwino. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa video omwe tikhale tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel.